Tây Du Ký xin kính chào quý vị và các bạn. Tây Du Ký là một trong những bộ phim kinh điển của màn ảnh Hoa ngữ và là tuổi thơ của bao thế hệ trẻ em khắp châu Á. Bộ phim được xây dựng dựa trên tác phẩm nổi tiếng cùng tên của nhà văn Ngô Thừa Ân, với nhân vật trung tâm là Tôn Ngộ Không. Được công chiếu lần đầu tiên vào năm 1986 và trải qua hơn 3 thập kỷ, bộ phim Tây Du Ký vẫn chưa một lần bị phai mờ trong tâm trí của khán giả. Vừa qua, với sự nỗ lực của diễn viên Lục Tiểu Linh Đồng và nhà quay phim Vương Sùng Thu, dàn diễn viên Tây Du Ký 1986 đã được hội ngộ gần như đầy đủ từ trước đến nay, trừ một số diễn viên đã qua đời. Trong lần gặp gỡ này gồm Lục Tiểu Linh Đồng, vai Tôn Ngộ Không, Tả Đại Phân, vai Quan Thế Âm Bồ Tát, Chu Long Quảng, vai Phật Tổ Như Lai, Quan Vân Giới, vai Bồ Đề Sư Tổ, Vương Vệ Quốc, vai Ngọc Hoàng Đại Đế, Dương Bân, vai Na Tra, Lý Kiến Thành, vai Tinh Tế Quỷ, Thẩm Tuệ Phân, vai Chân Chân, Trương Thanh, vai Vạn Thánh Công Chúa Lý Linh Ngọc, vai Ngọc Thố, Uông Việt, vai Đường Tăng Đầu Tiên, Mã Đức Hoa, vai Trư Bát Giới, Lưu Đại Cương, vai Sa Tăng, Trì Trọng Thụy, vai Đường Tăng thứ ba và một số diễn viên phụ khác. Duy chỉ có Từ Thiếu Hoa, vai Đường Tăng thứ hai và Trư Bát Giới Thôi Cảnh Phú không đến dự vì có xích mích từ trước. Sau đây xin mời mọi người cùng Tây Du Ký xem lại buổi gặp gỡ đầy xúc động của dàn diễn viên được nhiều người châu Á yêu thích nhất trong hơn 3 thập kỷ qua. I, John Fitzgerald Kennedy, do solemnly swear that you will faithfully execute the office of President of the United States. that I will faithfully execute the office of President of the United States And will, to the best of your ability, and will, to the best of my ability, preserve, protect, and defend the Constitution of the United States. preserve, protect, and defend the Constitution of the United States. So help you God. So help me God. Vice President Johnson, Mr. Speaker, Mr. Chief Justice, President Eisenhower, Vice President Nixon, President Truman, Reverend clergy, fellow citizens. We observe today not a victory of party, but a celebration of freedom, symbolizing an end as well as a beginning, signifying renewal as well as change. For I have sworn before you and Almighty God the same solemn oath our forebears prescribed nearly a century and 3/4 ago. The world is very different now, for man holds in his mortal hands the power to abolish all forms of human poverty and all forms of human life. And yet the same revolutionary beliefs for which our forebears fought are still at issue around the globe. The belief that the rights of man come not from the generosity of the state, but from the hand of God. We dare not forget today that we are the heirs of that first revolution. Let the word go forth from this time and place to friend and foe alike that the torch has been passed to a new generation of Americans born in this century, tempered by war, disciplined by a hard and bitter peace, proud of our ancient heritage, and unwilling to witness or permit the slow undoing of those human rights to which this nation has always been committed and to which we are committed today at home and around the world. Let every nation know, whether it wishes us
well or ill, that we shall pay any price, bear any burden, meet any hardship, support any friend, oppose any foe, to assure the survival and the success of liberty. This much we pledge and more. To those old allies whose cultural and spiritual origins we share, we pledge the loyalty of faithful friends. United, there is little we cannot do in a host of cooperative ventures. Divided, there is little we can do, for we dare not meet a powerful challenge at odds and split asunder. To those new states whom we welcome to the ranks of the free, we pledge our word that one form of colonial control shall not have passed away, merely to be replaced by a far more iron tyranny. We shall not always expect to find them supporting our view, but we shall always hope to find them strongly supporting their own freedom, and to remember that in the past, those who foolishly sought power by riding the back of the tiger ended up inside. To those people in the huts and villages of half the globe struggling to break the bonds of mass misery, we pledge our best efforts to help them help themselves for whatever period is required, not because the communists may be doing it, not because we seek their votes, but because it is right. If a free society cannot help the many who are poor, it cannot save the few who are rich. To our sister republics south of our border, we offer a special pledge to convert our good words into good deeds, in a new alliance for progress, to assist free men and free governments in casting off the chains of poverty. But this peaceful revolution of hope cannot become the prey of hostile powers. Let all our neighbors know that we shall join with them to oppose aggression or subversion anywhere in the Americas. And let every other power know that this hemisphere intends to remain the master of its own house. To that World Assembly of Sovereign States, the United Nations, our last best hope, in an age where the instruments of war have far outpaced the instruments of peace, we renew our pledge of support to prevent it from becoming merely a forum for invective, to strengthen its shield of the new and the weak, and to enlarge the area in which its writ may run. Finally, to those nations who would make themselves our adversary, we offer not a pledge,